Дьиэрдэ Бахсыыла тойон эһэ, балаҕан иччитэ. Кини оҕонньор буолан көстөр. Соҕурулуу арҕаа муннукка тойон баҕанаҕа олорор. Онтон Бүлүү сахалара дьиэ иччитин Өтөхөөн эмээхсин диэн ааттыыллар. Былыргы дьиэҕэ көһөн баран сиэрдээхтик олорботоххуна, бу өтөх иччитэ олохтоохтору сордуон сөп. Ааспыт ыйын ыраат сэбиэскэй былаас өссө буолуон иннинэ Саха үрдүнэн ичээттэр, көрбүөччүлэр, отоһуттар, түөнньүттэр, хаанньыттар, уҥуох тутааччылар, оҕо көтөҕөөччү, ол аата дьахтары төрөтөөччүлэр диэн ону таһынан ойууттар уонна удаҕаттар элбэхтик үөскээн олорбуттар уонна саха дьоно наар онон эмтэнэн олорбуттар. Сэбиэскэй былаас буолбутун кэннэ тойуннааҕыны тохтоппуттарын кэннэ биирдиилээн күүстээх ойууттара тахсаллар эбит. Уора кинилэри ойууннуу сылдьыбыттар дьоно эмтээн. Ол курдук биһиги дойдуга хаһааҥҥыта биллибэт Буут айыыта диэн көмүллэ сытар. Буут айыыта диэн болугур айыыта диэн баар бу дойду уонна мин элбэҕи истибэппин. Баҕар бааллара буолуо. Ону тоҕо удаҕан диэбэккэ буут айыыта дииллэр эбит. Ол аата мин саныырбынан кинилэр олус күүстээх гипнозтаах буолуохтарын сөп эбит. Бу буут айыыта буут улгуттатын тумулугар көмүллэ сытар харыйа иһигэр. Ону 75 сыллаахха Көстөкүүнэп диэн археолог бастаан баран хаһан көрбүт, тас уҥуоҕун ыһа кэбиспит уонна кыайа хомуйбатахтар быылата эмэҕирбитэ да буолуо, туох билиэй. Ону кытта дьабарар ыытыгар хостообут. Дьабарар ыытыгар баар удаҕаны таҥастара сылдьарын иһин иинньэлээҕин курдааҕын иһин дьэ Дьокуускайга илдьэ кэлбит ол киһи. Онтон дьэ буут удаҕаны туһунан кэпсиир буоллахха, хаһан да төрөөн олоро сылдьыбыта биллибэт, төһө өрдөөҕүтэ Уонна ким да диэн уруута да диэн уох, аймаҕын төрдүлэрэ диэн уох эбит. Ол гынан баран олус күүстээх нэһилиэгин дьоно сарсыарда күн таххыыта киирэннэр көрдөһөн таххаллар эбит ыгырыйдахтарына, үттэхтэринэ көмөлөс диэн. Ас тутуурдаах киирэллэр эбит тугу эрэ уурар курдук. Оттон дьэ манна эриигэ бараары сылдьар биир киһи урукку ытан барбыт. Дьэ миигин тыыннаах эргийэргин оҥороор, кэллэххинэ иэскин төлүөм диэн. Инньэ гынан баран эһэрииттэн араанньын буолан эргийэн кэлбит. Кэлэн баран сүүрбэччэ чилиэннээх холкуос буолбуттар бу Улгуттаҕа. Ол бу Улгуттатын иһигэр буолан баран дьэ ыһыах ыһарга анаммыппыт киһи манна били махталын биллэрэн курдук дойду умнуллубатын диэн курдук ыһыахтаабыттар. Ыһыах буолуон иннинэ маай ыйга буолуо эрдэ биир мунаа чакыр кулун төрөөбүт холкуос холкуос сылгытыгар. Ону Дыгынас диэн сылгыһыт бу убаһа мунан өлөн миигин эппиэккэ тириэрдэр Онон диэн дьэ оруйуонтан столяр диэн еврей быраас таххыбытынан аахтатан өлөттөрө кэбиһэллэр. Ыһыах эрэ иннинэ. Ыһыах иннинэ буоллаҕына бу киһи төрөппүтүн ийэтэ урут өлбүтэ ырааппыт. Биир мэнэриккэ үөр буолан киирбит. Бу бүгүн сылдьыбаккаҕын от-мас иччитин, сир дойду иччитин барытын көбүттүҥ, дьону эн халаннарын хаҥсыктарын барытын толордоххуна Атаннара буолуо диэбит, атамматаҕына куһаҕан диэн мэнэриппит. Ол мэнэриппитин кэнниттэн биир эмээхсини көрдөһөннөр амтыйа диэннэр астаах, кымыстаах, алаадьылаах киирэн араҥаска киирэннэр көрдөспүттэр, ас уурбуттар. Аны бу нэһилиэккэ түөрт мэнэрик эмээхсин баар эбит. Биир эдэр, үһэ кырдьаҕас. Онтуларыттан ол Бирээдиги эмээхсинэ диэн Бырдырҕаайы диэн, Хаҥалас ойоҕо диэн, Илгэ ойоҕо диэн. Балар бу ыһыах иннинэ бары мэнэрийбиттэр. Ол убаһа кулун холбос очотооччу оҕус буоллаҕа дии. Өлбүтүн кэннэ үллэстибиттэр кыранна быычыкайга түбэстэҕэ дии. Маппый диэн оҕонньорго төбөтө түбэспит, ону тоһоҕото бөтөр анньан баран чаайдыы киирбит күнүс чаайдаан бары үһүлээн иһиэм диэн. Олордоҕуна дьэ ол Мэнэргэ эмээхсин мэнэрийэн туран кэлбит. Ытык сылгым ыччатын төрүт сылгым төрүтүөн буттахтаан балайдаан иһэбит буола-буолаҕат араҥастар киллэрэн ууран кулун диэн буолбут. Ону быстыа дуу, Хайыаҕай ол удаҕан мэнэриппитин кэннэ киллэрэн уура кэбиспит. Дьэ онтон ити курдук икки мэнэрик мэнэрийбит, онтон аны ол ас бэссэр киирэ сылдьыбыттар Ампиатын эмээхсинниир ээ көрдөһөннөр. Ону буоллаҕына икки биэрэстэ курдук сиир, олоро иһиллэрдэ. Көрөн турар курдук аны үһүс мэнэрик мэнэрийбит, дьэ бу букуруһан такырыйан аата иһиэтэ киирэн кэлэн иһэллэр эбит дии. Инньэ гынан дьэ мэнэрик тоҕо буолбут, түүн олох ыттар үтэ үрэн утуппат буолбуттар бу бөһүөлэккэ, да бөһүөлэк буолла айаҕа ыаллаах буолла пиэрмэ. Үрэр мээрик буолаллар эбит, туох да түүнү быһа. Ол иһин буоллаҕына түүн үөр атыыр оҕо туран мөҥүрээтэҕинэ арыый эрэ чуумпураллар эбит. Дьэ бу курдук ыһыахтара буолбут. Ыһыах буолбутугар Хоччуоппа диэн киһи кулуһун таһыгар турбут, онно оччотооҕу харчы киллэрээри бырааска көннөрөллөр эбит. Онно курууска хаалбытын иһэрдибиттэр эрэ киһилэрэ сотору буолан баран үҥкүүлээн мээрбэҥнии турар үһү. Уонна ол хоччуоппа буһарыллыбыт кулуһунан ыһан киирэн барбыт илиитинэн, ол кыһыл ытыһынан уонна атаҕын. Ону күөстэрин куоттаран бэйэтин бары тутаннар харыйа диэн хоннорбуттар онно. Ол киһи ол кэнниттэн иһээччи буолаабыт. Олорон эрэн бабыгырыы-бабыгырыы олоппоһолох ыччахтатан дьиэһэр сылдьар идэлэммит эбит. Ээ бүтэһигэр олох иһээччи буолан кырдьаҕастар дьиэлэрэ сытан өлбүт. Ээ оттон дьэ инньэ гынан Бу бу тайыыта бу хас үйэҕэ өлбүтэ биллибэт кылыыры уҥуоҕар эбэтэр буоллаҕа. Инньэ гынан дьэ барыларыгар киирбит мэнээктэригэр. Онтон ыһыах да бүтэр, холгуоһу холбоо кэбиһэллэр бөдөҥсүтүүнэн, онон дьиҥнээҕинэн ыһыах буоллаҕына үс сыл буолуохтаах эбит бииригэ оҥоһулунна, ол эбэтэр улахан ыһыах буолбата кымыс үрдэ дии. Ол хонон бүппүт. Аны буоллаҕына дьэ 76 дуу, 75 сыллааҕыта археолог Көстөкүүнэп хаһан тас уҥуоҕун ыһан кэбиспит этэ. Ол эмэҕирбитэ буолуо баҕар. Онтон тас уҥуоҕун ыһан кэбиһэр. Уонна ол дьабара абаар, дьабара арыытыгар баар удаҕаны илдьэ барар. Ону кулууп таһар аҕала туруорбуттар массыына тиэйэн аҕалар. Ол таба таҥастаах барыта. Баҕар биһи төрүттэрбит барыта эбэккилэр буолуо сирдэрин аата Улгумда, Эрэндэ, Дүүрүҥдэ диэннэр диэн. Ону илдьэ кэлбиттэрэ. Онтон буоллаҕына 90 сылларга Францияттан Марк Гранзеллар диэн кэлбиттэрэ. Франция уон ахсаанын иһэр киирэр журналистар эбит. Саха сиригэр ол этнографтарбыт диэн кэлэ сылдьыбыттара. Һунтаарынан, Ньурбаннан, Бүлүүннэн сылдьаннар былыргыны түһэрэбит, устабыт, үөрэтэбит диэн дьэ ол интэриэһинэй диэбиттэрин бары киһи уҥуохтарын иһиннэри барытын усталлар эбит. Дьөккөҥҥө сылдьыбыттар этэ, өйдүөтэ устубуттар уонна бу хоторуйаннарга. Онно ол переводчицалара Мусина Пушкина диэн былыр эмиграцияҕа барбыт Пушкиттар төрүттэрэ кыыс эбит, нуучаттыы нуучалыы нуучалар үөрэтэллэр эбит Франция бэйэлэрэ омуктарынан. Дьэ олор кэлбиттэрэ биһиги ол этнографтар диэбиттэрин ол уҥуохтары көрдөрө бардыбыт араҥастары игин. Ол дьэ барар ыытыа тиийдибит, тас маһа ыһылла хаалбыт, ону бэйэтэ илдьэ барбыттар. Ону кэпсээтибит, дьэ бу манна удаҕан көмүллэ сылдьыбыта, ону хостоон илдьэ барбыттара диэн. Уонна талаадьы уурдубут, ону ол переводчицалара кэмпиэт бырахта уонна тугу эрэ бэйэтин тылынан баллыгыраата, халлаан диэки көрөн турар. Көрдөһөрө дуу, хайыыра дуу, ким билиэ, аны биһи французтуу билбэт буоллахпыт. Онтон биэспит, олор үстэр, Анаанньап диэн кырдьаҕас киһи баар, Ол айаннаан хоҥнон эрдэхпитинэ доҕор хара былыт өрөһүүгэр таҕыста халлааҥҥа уонна хаар хаба биэрдэ. Иннибити көстүбэт да курдук буола түстэ. Онтон биэрэстэттэн ордук киһи барбыт кэннэ биирдэ халынна. Онно дьикти буолан турар ол. Ону буоллаҕына мин идэлээх дьоннортон ыйыппыппын эппиттэрэ дууһата ойуун удаҕан киэнэ уонна киһи киэнэ барыта дойдутугар хаалар эбит, ол телатын эрэ илдьэ бараллар диэн эбит. Онон ол биһигини сөбүлээбэтэх быһыылаах. Холобур, биһиги дьиҥнээҕинэн оннук буоллаҕына уот оттон баран аһатыахтаабыккыт. Иһири дойдуну аны биһиги Көннөрү ууран эрэ кэбистэхпит, онон буурҕа түстэ быһыылаах диэн толкуйдуубут. Дьэ ити курдук буут айытыгар аны кэнники ыҥыырдаах эбит, уҥуоҕун быһыыта маннык иһэ холбо дьааһык курдук улахан баҕайы эбит, ону муоста маһын курдук маһынан оҥорбуттар. Туохтаана халыҥ дьааһык курдук турар уонна булар ону быыһын барытын туос ыыһынан ыыһаабыттар. Билигин да хараара көстөр онто. Онтон дьэ дьоннор Куруук кэлэ-бара көрөллөр, онно улааппыт дьоннор бааллар эбит. Ботуруон, испиискэ, харчы ууран ааһаллар эбит. Онтон биир хаас эдэр уолаттар бара сылдьыбыттар этэ. Онно сылдьаннар ботуруону хомуйан ылбыттар быһыылаах. Биир да суох буолбут этэ. Онтон ол биир уоллара ата кыыл баран туох баарын ыһан кэбиһэн ыҥыыра да суоҕа, туоҕа да суох хойтоҥун туппута. Аттара кыыл баран Уонна ол киһи өлбүтэ. Оттон аны биир уол иҥэһэтин илдьэ барбыт онтон. Ону иҥэһэтин ылан баран кэлэн быһаҕынан анньыллыбыт уонна инньэ гынан төттөрү илдьэн уурбут диэн кэпсээн баар. Онон бу билиҥҥи дылы дьайа сытар эбит. Оттон холобур отчуттар бардахтарына кини холорук буолан киирэр эбит. Ыыга. Били көрөр курдук. Онон оннук эриэккэс баар. Ээ, ол буутайыыта диэн. Онон 300 таһыллааҕа буолла көҥүл. Ыраахтааҕыга били эмчиттэри ыыта сатаабыттар этэ. Онтулара ыраахтааҕы өлөн хаалла. Онно биир дьахтары ол кини бассаата кинини ыыта сатаабыттар буолуохтаах диэн баҕалыыллар. Тоҕо диэтэххэ кини уруккута Сунтаар улууһун иһигэр сытар буолла. Билиҥҥитэ Ньурба улууһун иһигэр. Дьэ итигирдик ол биир идэлээх киһибит диэн билиҥҥи дылы дьайа сытар диэн ол гынан баран. Онтон дьэ Охонооһой ойун диэн баара эбит хойукку бу отутус сыллардаах өлбүт. Ол хойукку ыла уоран кыырар эбит уонна оттон аптааҕына хомуһуннааҕына биллэр эбит. Ону биир сэбиэт дьахтар төбөтүнэн ыалдьыбыт. Ол ыалдьыбытын буоллаҕына дьэ бастаан сэбиэти ыҥырбыттар. Сэбиэт тугун ыа төбөтүгэр ыалдьыбыт ыалдьыбыт. Онтон ол Охонооһой ону ыҥырбыттарыгар дьахтары өрүһүйэн таххабыт кэлбит уонна дьэ эн кэлэн эмтээп ол. Ону иирэн сирилэппит, сирилэппитэ дьахтар уҥа түспүт, уонна сытыарбыттар. Уонна оһох иннигэр олорон кыырбыт, дүҥүрэ уохта буолу хобордооҕунан быһыылаах. Онтон кыыра олорон эппит, кэлбитим, кэлэрин билбитим Оһох иһин ураатынан кыым буолан түспүтүм уонна истиэнэҕэ тыас тыаһаабыт үһү. Кэлэн истэҕинэ хаах дэлби барарын курдук истибиппит, тэспиттэр. Сорохтор кыымы көрбүттэр, сорохтор көрбөтөхтөр. Дьиҥэ гынан оҕо түөтэ түөрэ хаалбыт. Онтон Үөһээ Бүлүүгэ Харааччыттар диэн ыалга биир киһи кыһыл ыыппыт ыалдьан турбакка. Онно ыҥырбыттар тулатынааҕы ойууннарын кыырдара сатаан бараннар. Ону оҥоло диэн кутуруктуттаах барбыт онно баран ол киһини эппит икки сыллааҕыта сиискэ сылдьан биир хуору өлөрбүккүн ол хуорга буруһаппыккын диэн буолбут. Дьэ гынан кыыран бу киһини туруорбут остуолга тиийэн кэлбит оннук күүстээх гипнозта. Остуолга тиийэн кэлэн аһыыр буолан кэнники да өссө суотчук буолан олорон өлбүт. Бу оҕолоро кинилэрэ Үөһээ Бүлүүгэ бааллар дииллэр харааччыттары. Харааччыт. Оннук күүстээх. Аны буоллаҕына дьэ бу оҕону ойууну бу биэһэн ылан кэнниттэн күөнэхтиир диэһингэ көмпүттэр. Кинини ойууну ойуун айатыгар түбэһэн өлбүт дииллэр эбит. Табыраҕан үһүнньэ тосто түһэн эрэ хаалбыт. Дьэ бу сиргэ эдэр ыччаттар оттуу дьыбыттар сүөт уолаттар, биир нэһилиэк уолаттар. Оттуу дьоно киэһэ тон һээкэйдэрин көрөллөрө сыыһа хаалларан баран һыбыдаҕытынан ойуоккалата таххаллар эбит. Таххан бараннар ол Охонооһой ойуун бааргын да уоххун да бааргын биллэр диэри киһи уҥуоҕун өрүтэ ыстаҥалаппыттар аҕаланнар аттарын. Ону буоллаҕына дьэ ол гынан баран утуйбуттар киэһэ балаакка боочотооҕо дии диэн суох. Балааккаҕа киирэн ааһан утуйаары тахтарнаара балааккаларын тура туох эрэ сүүрэн илдьигиниир эбит. Таххан биир киһи көрбүтэ кыһыл уот сүүрэ сылдьар үһү. Балаакка тула барбыт өссө туоһапкалаабыт ону таххан. Дьэ онтон ол онон ааһар, күһүн буолар, дэриэбинэҕэ кэлбитэ биир эмээххин мэнэрийэн Ол сүгүннээбэтигит эттээх хаҥыттан эстэтэлиэм диэбит. Ээ, дьэ оннук буолан Бу Өктөөп бырааһынньыгар оруобуна кулуупка бырааһынньык буола турда, икки табаарыстыылар иирсэн бараннар, үһүс уоллара тутан биэрэр, быһаҕынан киһитэ анньа өлөрө кэбиһэр. Инньэ гынан ол окко аттанан ыстаҥалата сылдьыбыт уолаттар иккиэн өлөллөр. Биирэ үрдүк миэрэ наказание түбэһэн ытылларга ууруллар. Биирэ буолла быһаҕынан өллөҕө дии онно. Биирдэрэ буола тутан биэрээччилэрэ ууга түһэн өлбүтэ. Оттон төрдүс киһи буоллаҕына дьэ эмиэ мэнэрик ууһар киирбит бу тугуй дьэ киһи тэҥинэн оҥоттуом диэбит ойохтуом бэйэлии. Кинини аҕыс сылга хаайыы ыыталлар киһини ыытар кустаан тахсан иһэр киһини тыыбын ылбыккын диэн. Онтон ойоҕо буолла иһэр буолан хаалар ону дьиэ көскө ыыталлар дьэ бу үүрбэт атын нэһилиэккэ. Онон ол курдук ол ойуунунан оонньуу сылдьыбыттара, оннук эттээх-эмэлээх бары өлөргө, быстарга тириэрдэтилээн турар. Ол киһи билигин да дьайара буолуо ол. Аны бэйэтэ да ойуун курдук көрүҥэ суоҕа эбит, отутус сылларга тройка көстүүмнээх, ыаппачыкалаах, чаһыылаах, обуруу хаппыгылаах эбит. Өссө маны биир киһи хостоон көрбүт өлбүтүн кэнниттэн. Ол аппыгытын чаһыытын ылаары буолуо дииллэр, ханнааҕар эрэ киһи кэлэ сылдьан. Уонна тэбиэҕэр тиийэн аккаастаммыт, дальше аспатах, ону ол бэйэтэ биэрбэтэх диэн ааттыыллар эбит. Инньэ гынан оннук ыытарын билбэттэр буолан инньэ ол ханна киһи уҥуоҕар хаһылла хаалбытын. Ону дьэ эмиэ мэнэрик уоһар киирбит кырыан кырыан диэки киирбит, дьэ миигин кэлэҥҥин көр, иһит, аһаҕас сытабын көм диэбит хос. Тиийэн көрбүттэр киһи аһаҕас сытар эбит, тоҕо тэбиэн да ылаллыбыт. Өссө ылан бараннар дьэ ойууну умса көмөллөр диэн, аны умса быраҕан баран көмпүттэр эргитэн ол диэн кэпсэл баар. Дьэ оннук көмөннөр ол кырыан көмөр, ол кырыан буолла биир эрэ кыыстаах этэ. Онто кэнники ол ыалдьан нэһиилэ сылдьаахтаабыта, иһииргэ атаҕынан хаампат буолан баран өлбүтэ. Оҕо да суох, улуу да суох. Ону туоҕанан ону буруһаабытын дьэ билбэтим одьо кырыаны. Онон ол эмиэ дьэ ол мээнэ моһуоктаабыттарыттан хатамматтаах буола таххар буоллаҕа дии. Итинник биһиги дойдуга баар ойуттар тустарынан. Уонна болотон урукку былаас буолан буолбутун кэннэ Ойууну уҥуоҕа элбэх буолла биһиги нэһилиэккэ. Ону кырдьаҕастар кэпсээбэттэр эбит, оҕолор тыытыахтара диэн, хомсомуоллар, хомуньуустар буоланнар туох да ойууну даҕан суох, таҥара диэн суох диэн буолан алдьаталлар эбит киһи уҥуоҕун. Ол иһин кэпсээбэккэлэр билигин ханна көмүллэ сыталларын да биллибэккэ хаалбыт олор үлэҥ аланнар. Арай Кугдар бөһүөлэгин эбэ уҥуор буоллаҕына Өлүөлээх киһитин уҥуоҕа диэн баар. Туох да аарыма уохтар бааллар, араас уҥуох. Онно эмиэ идэлээх көмүллэһэ турабыт. Бу киһи нэһилиэгиттэн киһи өлөр буоллаҕына дүҥүрэ тыаһыыр эбит, күөл уҥуоттан иһиллэр эбит. Дьэ ол курдук күүстээхтэр бааллар эбит. Уонна оттон көмөрдьүн диэн баар эбит, былыр өлбүт тимирдэр удьуордара диэн. Ону уруккута үстэ көһөрөн көмтөхтөрүнэ ойуун төрөөн таххыаҕабыт тааҕабыт дьонноруттан, аймахтарыттан. Ону биирдэрэ көһөрбүттэр. Ону былаас куолутун кэннэ ол хайдах көһөрө сылдьахтар ээ онон иккин хаалбыт ону хаалбыта. Оннук оннук дьээбэлэр эмиэ бааллар дьэ. Өссө элбэх биэриини көрүөххүн баҕарар буоллаххына, мин ВК-каналбар донатер буол. Бу өйөбүл мин хамаандабын кынаттыыр. Маны тэҥэ махтал быһыытынан ыйыҥ аайы ВК-донорга эрэ тахсар анал биэриилэр эйигин күүтэллэр. Мин хотор үөҥүлүлүһэртахпына оҕотоҕун олордум. Ол олороммун чөчүөккэ кэлэр. Чөчүөккэ диэн баарын истэбин. Кыра баҕайы маттыыска битээни курдук баҕайыта кэлэн ороммор өҥөйөн турар буолар. Түһүүр курдукпун. Ээ, онтон буоллаҕына аны биирдэ үрдүбэр таҕыста орон үөһэ. Ону мин урут истэр этим. Чөчүөккэни тутан ыла таһыйан биэрдэххэ кэлбэт буолар үһү. Абаккам диэн уһуоҕунаһа быта баттаатан мүлчү хаччы туттара куота хаалла отой даҕаны. Ээ, ол ону чөчүөккэлээх дьиэ баар этэ. Ону дьиэлэргэ үксүгэр баар буолар эбит чөчүөккэ диэн. Ити сорохтор наар киһини көрөн кэпсииллэр хоско иччитэ. Оттон сир балаҕаныгар сыттахпына эмиэ кэлэр. Онто куоталлар. Кэлэн өҥөдьүйэ-өҥөдьүйэ тардыалаһан бараннар. Ону көрдөхпүнэ көрдөхпүнэ таматтыыска бисээни курдук баҕайылар кэлэллэр. Ону токуттаммаппыт. Ол хаһан эрэ ким эрэ кэпсээбитинэн туоталла таһыйан мин да өссө кэлиэ суохтаахтар үһү диэн. Ол курдук олороммун икки сыл буолан баран хотуттан көһө хаалбытым. Онтон биирдэ ол хоту сырыттахпына киэһэ чаайдаан аһаан бырааһынньык буолла, артыыстары ырыттылар. Ону мин дьиэбин хатаммакка утуйа хаалбыппын. Ылайан икки күнү быһа олору кытта асаһан сиэһэн бараммын. Арай түүн түһээтэхпинэ ороммор сытабын, ааным оһом аана ыҕырыйар курдук буолла уонна таһыттан дьахтар бөҕө киирэн кэллэ. Дабайыбыын диэтим, бу үлүгэрдээх дьахтар баҕар киилэрэ туоха киирэр баҕайылара сорохторо оһох таһыгар сирэйдэрэ олоххо хап-хара. Оһоххо итиннилэр сорохторо, сорохторо остуолга олорон аһаан бардылар. Онтон отор буоламмар уһуктан кэллим, уоппун ыла уматтым. Уонна оһохпун уматан бараммын ас бэйэстэ уонна өссө кыыһырдым. Бу куруук мин эйигин аһатабын дии, хайдах оннук ону маны көрдөрөҕүн диэммин тахха күүлэмэ. Онтон ол сарсыардатыгар сосед ыалбар таҕыстым. Онтум буоллаҕына күһүн аймахтара кыыс ууга түһэн өлбүтэ. Ону хата булан көмпүттэрэ Дьокуускайтан баран аҕата. Ол көмүллүбүтүн түөрт да хоммут эбит. Ону түөрт да хонук туохтаах эбит. Ону быаллар умна кээспиттэр, аһылык бэлэмнээбэтэхтэр, онон кэритэ сылдьаллар эбит. Онон кэритии диэн баар эбит диэн мин быһаарабын. Уонна то дьиктилэр бааллар, биирдэ түһээтэхпинэ арай таһырдьаттан киһи бөҕө киирэ кэлэр дьоннор быһыылаах диэн. Онтон ыыбын дьэ бу дьоннор киирэн миигин тыгыр баа кэлтэхтэринэ баҕар тыыннаах оттохпуна милиция тыллыа этим. Биир эмки үрэйин өйдөөн хаалбыт киһи үрэйдэри көрө сатыыбын. Олорум киирэннэр Ньурбаттан киһи көрдүү сылдьабыт диэтилэр. Ээ Ньурбалар онно олороллор диэн биир ыалга ыйан ыыттым. Дьэ оннук түһээммин ыйан ыыппытым кэнниттэн утуйа турдум, астынаран ол ыалбар бардым. Бөлүүн миэхэ оннук түүл киирдэн эһиэ ыйаттаан ыыппытым. Аҕалара кыыһыран өлө түстэ. Абаалара эмиэ ыыппыккын дии. Иккилээх оҕолоро аан диэки ыйа-ыйа ытаа да ытаа буолбут түүнү быһа утуйбакка. Ол чахчы тиийбиттэр буолуо ыйыллар. Ол ийэлэрэ Ньурба дьахтар этэ. Онтон бүтэһик уһугар ол олортон эмиэ барбыттар быһыылаах Ньурбалары буланнар оскуола дириэктэрин оҕотун алҕаска ыытан өлөрө кэбиспитэ. Ол оннук ирдэһэ туран сылдьаллар эбит отой туохтар хараҥа күүстэр. Уонна биирдэ бултуу бара сылдьыбытым андаатардыыбыт биир оҕонньор үспүт. Ону түүн ыппыт үрэн мээрик буолааччы туох да уоҕар. Олох ыраах бөһүөлэк ыраах ыга үс көстөөх сиргэ. Онтон үс буола сыттахпытына сотору көһөбүт дьэ уурайан барабыт диэн буолла. Ону биир киэһэ алаадьылаабытым, ону үс буола иһиэтибит. Онтон өлө кырдьаҕас оҕонньорбут иһэ ыалдьан дьэ бэйэтэ да инбэлиит этэ бөкчөгөр. Таһырдьа киирэ таххар иһэ ыарыйда. Онтон чоһу курдук ыттыбыт иһэ ыалдьан киирэ таххар ытта оһоххо мээтин этэр ылытан. Онтон биир модьу доруобай киһи баар этэ. Дьэ түүн ортото бурҕаччыйа турбата да туохтан дьэ хайдаахтык ээ ыксаан бохсоон таһырдьа таҕыста эмиэ иһэ ыалдьыбыт инньэ гынан чуут кумааҕы була тахсыбыт эбит. Мин күлэһэн ыыттым ол киһини представляйдааммын хайдах ойон турбутун. Оттон аны ол киһи киирбитин сотору бэйэм иһин буккуйан тура кэллэ. Эмиэ таһдьата инньэ гынан үүрэн уһукта хааллыбыт. Онтон сыныгар кэпсэтэбит. Бурут манна олорбут ыаллар эмиэ көһүөхтэрин эрэ истэригэр дьыбыт этэ дии атарабыыс буолбуттар дэссэ аһаан бараннар көһөр аһылыктарын аһаан баран туга абааһыта диэн абааһылаах диэн дьэ эрэ хадийдибит уонна көспүппүт онтон ыла туох да хайа буолбатаҕа ол курдук моһуогуран бараммыт онон ол эргэ уонна ыт үрэрэ. Туох да уох курдук буолар. Һылгыта ыраах, һылгылар чугас сылдьаллар үөрдүйэ, һылгыны көрөр үөрүйэх ыппаллаҕа. Онон эргэ тоххойун иччилээх буолар быһыылаах. Ол олор кэлэллэрэ бараллара буолуо, толору ыт көрөр, сороҕу түөх харахтаах ыты урут сахалар сөбүлүүллэр. Түөх харахтаах ыттан абааһы куттанар диэн. Ыппытын иһин харааны иһэн да ыппытын харааны дьон маханнааҕы харах курдук көстөр буолана. Түөх харахтаах ыты хахатын урут иитэ сатыыллар этэ. Билиэм мээнэ ыт эрэ буоллун иитэллэр. Оннуктар тыаҕа дьааччылар. Чэ, мин кэпсээним ити курдук. Ону туоҕу ол ойууну даҕаны тыытыаххана ол көстүгүнэптэн киһи баран Москва Азиямары үлэ хаалбыт. Ол биһиги эрэ удахаммытын хостообут буолбатах. Нэһилиэккэ дьэ Чаппанда инники кэми хостотулааппыылаах Хаҥалас диэки. Ону туох били эдэр баҕайы киһитэ буоллаҕа дии. Онон эттээх-эмэлээх буолар эбит улахан ойууттар, хомуоннаах ойууттар удаҕаттар уҥуохтарын тыытар, хостуур. Биэрии бүтүүтэ эһиги комментарийдарга хаалларбыт түбэлтэлэргит урутааччы кэпсээни буолан киирэллэр. Кутталлаах остуоруйаларгытын комментарийга эбэтэр дирекка миэхэ суруйуоххутун сөп. Өскөтүн эн түбэлтэлэргин аҥа биэриигэ кэпсиэххин баҕардаххына, Камахана почтатыгар суруй уонна аныгыс биэриигэ ыалдьыт буол. В глубоком детстве мне снился сон, который тогда казался просто страшным, а сейчас тревожным. Очень холодная зима, я иду со школы домой в легкой одежде и понимаю, что замерзаю по-настоящему. Улица длинная, темная, пустая. И вдруг впереди появляется дом, которого я никогда раньше не видел. Но в окне горит свет. Дверь открыта настежь, и я решаюсь войти, потому что холод сильнее страха. Внутри меня встречает маленький мальчик. Он полностью голый, без эмоций. Смотрит на меня и тихо спрашивает, «Ты замерз?» Я отвечаю «да». Тогда он подходит к полу, поддевает половицу, а под ней просто земля. И на этой земле лежат детские игрушки. Машинки, плюшевые звери. Все разбросано, как после игры. И в этот момент сон всегда обрывался. Со временем я его забыл. Он стерся, ушел, как будто ничего не значил. Спустя много лет весной мы с семьей поехали на шашлыки по Маганскому тракту, на сопку. Рядом были старые дачи. Людей вокруг не было совсем, и мне резко стало плохо. Я отошел в сторону и стал искать заброшенный дом, чтобы просто спрятаться. И первый же дом, который мне попался, остановил меня сразу. Меня накрыло сильнейшее дежавю, потому что я понял, что уже был здесь. Хотя этого не могло быть. Я зашел внутрь, и там не было пола, только голая земля, а на ней лежали детские игрушки, плюшевые, машинки, все в точности, как в том сне. И в этот момент я понял, что в детстве я не мог выдумать место, в котором никогда не был, но мой сон его знал. Я вышел оттуда сразу и больше туда не возвращался. Но иногда мне кажется, что тот сон был не сном, а воспоминанием, и что мальчик тогда не спрашивал из вежливости. Он просто ждал, когда я наконец вернусь и перестану мерзнуть.